Shakira-gi, Madonna-gi onongo giwero ki leb Latin. Wergi onongo pe cito ka mabor. Onongo minne mere i kin gin Lulatino keken. Ento i kare ma gupyeko lirik, gucito Amerika gucako wer ki leb munu. Aa mukene dong midila oa wa i komgi dok bene gunongo cente mapol i kwogi. Luwer myero wubed kit ma leb munu waco ni creative. Wer wer ma migi keni pe po lawoti. Tem ki dironi wek kit ma werni winye kwede, kit ma gitane woto kwede ki kit ma nyig lok ma iwero i werni iwero kwede myero obed ma migi wek owinye malongo kadi in iyubo lakubukubu ento lakubukubune dok papatte moni tye piri keni. Wek agik lokka ni luwer me kadi wa me wi lobo kadi wa ma botwa kakany-ni timo wunu ber ni okwanyo jami mogo ma mako kom dano ma cwero cwiny dano ma mitte ni alokaloka omyero obed tye iye. Wun luwer wuromo tore kacel wuwero pi acel. Cako wutamo enoni ni ngo mono ma mako wi Acholi tutwal, ngo ma cwero cwiny Acholi tutwal, ngo ma myero gitim me yubo wan kwo pa Acholi-ni. Ci wutore kacel wuwero wer acel ma ribo wun woko weng. Lobe ma woko, luwer me lobo ma woko, aminiwu labolle, guwero wer i kare ma kec matek oneko Luethiopia cok milion aryo. Luwer weng me wi lobo gulare kacel ka guwero wer We are the children, we are the world, we make a better day kijobo lwak cente ma centene okonyo Luethiopia ma dong onongo acut en aye tye ka camogi. Cente enoni bene wiye mukene kimiyogi bot gamente me Ethiopia ni cak dong pur. Opur dong poto luwer wilo trakta kipoko i Ethiopia me puro pur. Tin ma an aloko ni ka ineno rekod me wi lobo waco ni Ethiopia i Africa ka kakany en aye tye lobo acel ma 20 percent me GDP gi gimiyo i agriculture. Lokke oa ki bot luwer. Apwoyowu, apwoyo binowu, apwoyo rwed mudiyo cwinygi me o i kinwa kakany. Wuye dong alwong lok i rwodi wek owac doge bene. An apwoyo ba.